May aga sa tanan. Good morning. Kumusta ka mo? Nalingaw ako sa pumuluyo. Lalagyan na kay on ko lang yun ang akon nga. You know, sa aton kabuhi, may mga butang na lang nga gina-ignore ta lang. No? Ang isa sila din siguro many times, gina-ignore na ito ng ginahambal sa parents ta. Madam, bahog kay na maedad-edad naman ta, ti okay na lang. Or possibly, inaya guilty na ko sini. May mga butang like even sa hapon niya health. Nga daw gina, ano na? Oo, kay hindi naton pag i, ano ang terms na? Hindi naton gusto nga, siguro ang terms na is, anong terms naman? Inablang hindi lang kita gustong kay daw hindi pa man gid importante kag wala man siya naga-epekto sa aton. So tama na nga gina-ignore na ito. Kay siring na ito, mga butang. Anyway, may mga areas man sa life ko nga nami. Nami akong social life, nami akong spiritual life. No, okay lang ang ining physical life or whatever. Kag ini siyang patasan naton, nagakapikto man sa aton spiritual life, sa aton relasyon sa Ginoo, sa aton pag-alagad sa Ginoo. And this is why, as part sa aton nga series sa sininga bulan, kag June, regarding sa simbahan. Magatuon kita sa isa ka simbahan. Nga naminamin siya. Pero there's an area nga gin-overlook niya possibly. Kagkaroon, wala na ininga simbahan. Kag ang akong nga fear, okay, kita subo. Pero base along the way, kalimutan natin, or supposed to be, kabalo kita nga dapat natin o brown. Pero wala na ito yung obra. Base, sa uli, makibot na kita. Nga ang aton future generation, wala naman sila gana sa aton simbahan. No? So, kung may mga Bibles ka mo, join me. Para in Revelation chapter 2, verses 1 to 7. Pulong sa Ginoo, nagsiling, together to the angel of the church in Ephesus, write the words of him who holds the seven stars in his right hand, who walks among the seven golden lampstands. I know your works, your toil and your patient endurance, and how you cannot bear with those who are evil, but have tested those who call themselves apostles and are not, and found them to be false. I know you are enduring patiently and bearing up for my name's sake, and you have not grown weary, but I have this against you, that you have abandoned the love you had at first. Remember therefore from where you have fallen, repent and do the works you did at first. If not, I will come to you and remove your lampstand from its place, unless you repent. Yet this you have, you hate the works of the Nicolaitans, which I also hate. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To the one who conquers, I will grant to eat of the tree of life, which is in the paradise of God. Napray kita na, Father, tabangay kami. Dear Holy Spirit, speak to us. In Jesus' name, amen. Last week, naghambal kita, nga kadamo sa mga kisuhan ng subong nag-suffer, no, sa bilog ng kalibutan. In fact, dari sa Asia, it seems 2 out of 5 sa mga Krisuhan noon nag-suffer. Di ano nag-care man ang Ginoo? Yes. Kaya nagitagaan niya kita sa book, especially ang Book of Revelation, to show the things that must soon take place. Kag of course, sila niya, happy ang ininga person. Blessed. Happy is the one, or to be envied, who read aloud the words of the prophecy
walang nagapamati kag kundi na ano ni kundi na apply nimo. The meantime, while wala pa nakabalik si Jesus Christ, ginprovide niya kita sang grace and peace, no? Grace, tagagintagaan niya kita sa mga bugay, even though nga hindi kita worthy, ang peace, no? Meaning to say, permi kita nagkakapalpak sa iya, pero peace lang tagihapon, no? Ginabalik kita gihapon sa Ginoo. No? Kag ini siya, halin sa Father, Son, kag Holy Spirit, no? Kag nagkambal man kita nga ang writer si John was also suffering, no, partner sa tribulation. So it doesn't mean nga kung nagasuffer kita, ginpabayaan kita sa Ginoo. Kay in fact ang nagsulat sa Book of Revelation, as he writes this, he was suffering, no, dito sa Patmos at 90 years old, ginapakrak kamo stones, no. Grabe gid, no, kanseling niya, it was because of the testimony of Jesus Christ. Pero ano yung nakatabo subong sa langit? Ano gito yahaw? So luwas sa grace and peace sige tagaad kita sa Bible. No, kabalo ka ba sa katabo silinya mo ini? Silinya in the midst of the lampstand, one like the Son of Man. No, kag nagkambal kita nga ang lampstand amo ini ang churches. Meaning to say, even though nagasuffer kita si Jesus Christ, wala niya kita ginbayaan. Kagsilin niya, in his right hand, he held the seven stars. Nangbosilingon sina ang mga leaders, no, especially ang nagasuffer ng mga leaders, siling niya ara sa kamot ni Jesus. In fact, insakto magin na. Kaginhambal niya sa John chapter 10, hindi bala? No one can snatch them out of my hand. Now, so nagkatpo na siya subong specifically sa mga churches. No? Siling niya, siling niya ara ako sa tunga. And that is why, siling niya, to the angel of the church in Ephesus, write the words of him who holds the seven stars in his right hand. Now, kapalo kita nga ang angel, hindi ni siya nga angel, naka angel Gabriel. No? Actually ang angel ni, no, nag-refer sa pastors. No. Kag kagsiling dira sa Hebrews chapter 13 verse 17, singa obey your leaders and submit to them for they are keeping watch over your souls as those who will have to give an account. Let them do this with joy and not with groaning. For that would be of no advantage to you. Siling niya, ang pastor galit sa labton niyang simbahan. Ano pa dira sa Revelation ang ginsulatan ng pastor? Ang pastor mag-atubang sa simbahan. Siling niya hindi niyo pag ang term niya obey, submit. Kaya siling niya, hindi niyo sila pagpasubuon o kung mag-groan, ano, groan man daw, o mag-ugayong, ouch, amo na. Siling niya, kay hindi manini para sa inyo kayuhan. So, dali na ito makita dali sa Revelation chapter 2 na ang gina-istorya sa Ginoo ang pastor kayo. Now, nga ano ini ang Ephesus, no, before para maintindihan naton. Now, kay nagsiling siya, the words of him who holds the seven stars in his right hand, sino siya gani? Kadumdum ka mo dito, si Jesus, no? Kay Revelation chapter 1 verse 3, yung muno ko man na kay na. And, siling niya, I know your works, no? I know your works, your toil and your patient endurance, how you cannot bear with those who are evil. Now, ang Ginoo, pangudara siya sa ato tunga, kabalo siya sa nagkatabo dali subong. Nagalantaw siya subong sa ato. Now, siling niya, nakita niya
ang mga maayo, no, the deeds that were good in the church. Sabi niya, I know your works, your toil, una sa tanan toil, your akambada, your patient endurance, no? Grabing hambayadari, the Ephesian church had worked hard, no? And borne a consistent load of service. Christian life, though full of joy, no? Ara sila sa church, grabe sila magtrabaho. And they're doing it with patience. Grabe nga simbahan. Sabi sila, tingnan nga, nag-amugin na sila. Pamod kay ang Ephesus, ang Ephesian nga church. Though sintro siya pala sa kwan, sintro siya sa idolatrous worship. Kasi, kakwan niya ka, ano na, I mean, bala magsiling ka Ephesus, amuna ang lugar ni Diana, no? Ng, oh please Diana. lugar ni Artemis, no? Kadako-dako na sa temple niya, the 1.5 blocks, amuna ang temple niya. No? Very rich. Tapos, ang temple na iya, mupada, ga-akman siyang bank. Kaya dira ginabutang ang mga kwarta, kay safe. Dira man na nagatambay ang mga kriminal, kay wala na sa may maaristo sa ila. Pero amo ini, the whole time na sulod sa temple, siling nila ko, no, amo na na inom, sex, talad-talad ng mga immoral na butang. Kagapati sila nga nagasimba sila sa Diyos nila. Imagine mo kung ikaw, Ephesian citizen da, na ang imo katuntuhan ano na kalipay sang Diyos mo, tapos ikaw ya kung Kristo, ang iba niya magkristohanon, kaya hindi ka nakapangalipay, hindi ka na tumaubra nga mapursumong imo nga last, tapos pila lang ka mo kabilog. Imagine mo mga peer pressures ang muna bad sa inyo, guro, ulihin na nagtuo sa Jesus, kay Jesus, sa upod mo, sa inom ka mo everyday, inom, party ka mo, ikaw pa sa unang panghagad, ay sulgulpila ng Kristwano. Pero makita nato ang mga tao sa church, sa Ephesus, they work hard, they were patient, they endure. Kagsiling niya, this time, they cannot bear with those who are evil. Possibly, ginadisipline nila ang mga kulturan na nagapakasala. Wala sila namian na may mga nagasabong-sabong, may sala ang ginaubra sa sulod sa simbahan. Kagsiling nila, I know your works, your toil, your patient endurance, and how you cannot bear with those who are evil. Pero siling niya dayon, and have tested those who call themselves apostles and are not, and found them to be false. May magkadto sa ila simbahan kag mag-preach, balaan dayon nila kung tutuod na ang apostles sa Ginoo kung hindi. Why? Bangod nga nakatuon sila sa scriptures. Hindi bala? Siguro most of us gaka kuwana naton gagad determine bisan sa pagsugod pala sa istorya gaka batyagan mo na lang doon din na amuhaw, no? In fact, na namian ako nga many times may mga kakatabo diri nga naga feedback gina dayon sa akon nang no ano ni nung man kay amuni ho though hindi gini amuhaw, no? So gakakita na ako nga ang discernment regarding sa truth. Siling sang Ginoo, siya ho kita po, you are enduring patiently. No, but silingon, okay man na nga mag-uluantos kaysa kasimana, pero kung daw kabilog na lang ito. Imagine nun mo, mag-brown out isa ka Domingo. Sige lang. Ulitrik pa lang eh. Kuyab lang, yamugin na. What if bilog na nga tuwing? Masig ka mong ita, tayo ba nung but what if wala kita inugrant? Inet pa lang na. Pero sinya, ang mga tao ya sa Ephesus, sinya,
they were able to continue patiently doing the work of the ministry. Kagsiling niya, it's not because sa ngalan nila, but because of the name of Jesus. Kag wala sila nagkakapoy. You know, many times, may mga temptation man, even sa akon, nga nagasimba ko din, nagapastor ako, may temptation nga for my namesake. Pero sila hindi. Para lang ganyan kay Jesus. Para lang ganyan kay Jesus. Kira mo? Nagapakabudlay sila, not for their honor, not for their fame, but only for Jesus. Kaya, pag-iag sila niya, this you have, you hate the works of the Nicolaitans, which I also hate. No, maybe isa inikuno ka, heresy. No, after sa person niya, ngalan niya si Nicolas, perhaps the followers of the men, hindi magiklaro kung sino siya, pero nangin, isa niya siya kuno ka cult, nga daw pariho sa sekta ni Balaam. Kadungdong ka mo kay Balaam. Nga siya ang in-hire ni Balak para i-curse ang Israel. Hey, hindi gin ma-curse kay iya sa Ginoo mo. Sili niya, padalabla mga chicks mo. Ah, padala yung mga chicks sa mga Israel. Oh, ninibo, nagkalapatay. Kaya mo na. Sili niya, may mga tao na nagasululod sa simbahan, pero lain-lain niyang ilang mga plano. Kag sila niya, you hated it, which I hated you also. So ka namin nga church. No, kung bagay yung magkita mo gindiya, theologically sound, tutom-tutom, bisan ginapang bato na sila, sige, kay para ini sa Ginoo. Pero, there's a deed that can destroy the church. Kasi nga ito, karami na amigit, pero may naobserbaran ko, nga daw wala ko na namian. Nagsiling niya, but I have this against you. You have abandoned the love you had at first. Left, marang kwa niya, siling niya, but silingon, to send away, na goodbye, yung divorce mo. But silingon, imo ginya gusto nga i-abandon niya. Now, kadamo sa mga opinion, ano man, iyan sa love ta sa Ginoo, love ta sa utod ta. Now, makakuha kita sa clue, dili sa 1 John. Kaya ang 1 John, ginsulat ini ni John, possibly while being a pastor of the Church of Ephesus. But silingon, ginsulat yan ni with the mind sa mga members sa Ephesus, kag sa palibot. Kag posible mo na ang 7 churches in Asia, kay lapitay lang na sila. No, mabiyahi mo lang na for a few days. Natawabla nung ginhambal ni John. Siling niya, by this we know that we have come to know Him if we keep His commandments. Whoever say, I know Him, but does not keep His commandments, is a liar, and the truth is not in him. But whoever keeps His word, in him truly the love of God is perfected. By this we may know that we are in Him. Sige nga, amoy ni. Sige nga, may problema kita dari. Because, nagahambal kita, nga kilala tang Ginoo, pero wala na kung ginasunod ang iyang mga commandments. So may issue ang church sa Ephesus sa pagsunod sa Ginoo. Sa ginasugo sa Ginoo. Kay pwede gali nga kadamo kita sa ginaubra diri sa simbahan, pero hindi amoy na ang ginasugo sa Ginoo. Adlaw-adlaw, ari kita diri, gapang limpyo kita, gapang bira-bira kita, kwan. No, tipon kita, fellowship kita diri. Ginoo, nami man na. Pero dyan ay kami mag-inasunggo ko sa inyo, lagi nung ginubra. At kadua, sila niya,
Whoever says he is in the light and hates his brother is still in darkness. Whoever loves his brother abides in the light, and in him there is no cause of stumbling. But whoever hates his brother is in the darkness and walks in the darkness, and does not know where he is going, because the darkness has blinded his eyes. For this is the message that we have heard from the beginning, that we should love one another. Whoever does not practice righteousness is not of God, nor is the one who does not love his brother. By this it is evident who are the children of God and who are the children of the devil. We should not be like Cain, who was the evil one and murdered his brother. And why did he murder? Why did he murder? Because his own deeds were evil and his brother's righteous. Imagine mo si Cain, nagsimba man siya sa Ginoo. Takto? Gaya kay hindi ano niya pagsimba, so ano yung nabran niya? Gipatay niya iya, brother. Natiyan mo man na. May mga nagasilimba, pero may hatred sa iyang utot. Yeah, do not be surprised, brothers, that the world hates you. We know that we have passed out of death into life because we love the brothers. Whoever does not love abides in death. Everyone who hates his brother is a murderer. And you know that no murderer has eternal life abiding in him. By this we know love, that he laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for the brothers. But if anyone has the world's goods and sees his brother in need, yet closes his heart against him, how does God's love abide in him? Little children, let us not love in word or talk, but in deed and in truth. Ano tabo siguro, kay bangod nga ka-stricto gid sa ila regarding sa separation. Grabe ang ilang bira-bira nga dapat wala gid sang evil diri. Nanging judgmental na sila even sa ilang mga utod. Mga gamay-gamay lang siguro nga nag-high lang to siya sa mga kumpari sa una. Oh, nag-compromise ka na? Oo. Eh, sa church mo na nagwa. Nag-aalagad ka mo, rugabantayanay ka mo sang sala. Sa sala nga paagi. Sabi, no? Kag siguro, kung kaisa na kabatsyagan man na naton sa inyo, eh, guro sa dari, kabay pa, wala nyo lang na batsyagan. Pero may mga eksperyensya ako. Nga, sa sulod sa ibahan mo kaisa, bisan ikaw doon, hindi ka nakagipo. Kaya pabatsyagan mo, daw gabi ng tayanay na lang. Daw, halin sa bayo, halin sa amo sini, madagdag lang ang pandisal, daw naguba na dahil ng kalibutan, kay ginakutsikan mo, ang grasya sa Ginoo, pero hindi mo matungot. Tisirin niya dyan, sinin niya, oo. Nag-alagad kita diri, problem ganay, tapos tani, ha? Niya, wala na kamuga care sa inyo. Ani ko magsiling ka mga palangga ka, hindi lang sa istorya. Makita, get, sa imo, ginobra. Di, wala pag isa ka move on. And this is his commandment, that we believe in the name of the Son, Jesus Christ, and love one another just as he commanded us. Whoever keeps his commandments abide in God, and God in him. And by this we know that he abides in us by the Spirit whom he has given us. So balance. Palangga mong imuutod, but at the same time ginasunod mo ang ginapagsugo sa Ginoo. Pagkatapos naman yung chapter naman, piyak naman, may minsan yung akong ka-move on. Sige, beloved, let us love one another. Masulat-sulat na siya kalain, gabalik siya. For love is from God, and whoever loves has been born of God, and knows God, and anyone who does not love does not know God, because God is love. Kung wala ka galing care sa iba na tao, hindi mo ikilala sa Ginoo. Kaya ang Ginoo yan, nag-love siya sa iba.
See, in this the love of God was made manifest among us, that God sent His only Son into the world so that we might live through Him. And this is love, not that we have loved God, but that He loved us and sent His Son to be the propitiation for our sins. Beloved, if God so loved us, we also ought to love one another. No one has ever seen God. If we love one another, God abides in us, and His love is perfected in us. If anyone says, "I love God," and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother whom he has seen, cannot love God whom he has not seen. Sili niya, and this is the commandment. 4:21 na. Nagsalamu. We have from him, whoever loves God must also love his brother. Nila, imagine ko ang malam nga si John, gugasulat siya. Why siya gugasulat niya? For sure, may pinagdadaanan siya. Yan na naman yung mga utod di simbahan. Simplangga ang Ginoo, pero nga hindi siya kaplangga sa iyang utod. Chapter 5, everyone who believes that Jesus is the Christ has been born of God. And everyone who loves the Father loves whoever has been born of Him. Singya ko na tawo ikaw sa pamilya sang Ginoo, ginapalangga mo ang tanan nga ara sa pamilya sang Ginoo. Yeah, by this we know that we love the children of God. When we love God and obey His commandments. Grabe no? Kabalo kita nga anak kita sang Dios kung pag ginapalangga at ang Ginoo kag ginasunod nato nang iya commandments. And this is the love of God, that we keep His commandments. Kasi mind you ha, ang ginasugo sa Ginoo hindi budlay. Amot pila sa ato kasi lin hindi ko gidiya mahambal hindi ko masunod ang ginahambal sa Ginoo kay budlay. Tingay hindi budlay. Possibly budlay lang na kay wala kita gana magsunod. Sakto? Inab lang yung sugo ka ni nanay mo nga magbakal bingka. Hapos pa lang na kay mapliti ka man lang jeep. Balik, siguro mga 30 minutes. Pero kung wala ka gana, bisan, galang spiak balay, kung wala ka gana, budlay-budlay, ginaya. Damo, ginaya ang argument ko. Sakto? Tisli niyang Ginoo, sinin niya, kung langga mong Ginoo, ginasunod mong commandments. Kag-indi ina, budlay. Duwa ang concern din ni John. Number one, nga ang mga Ephesian, ang mga members ng Ephesian Church, kuo, ara sila, passionate sila, grabe nila discernment, pero, wala nila ginaubra, ang ginapaubra sa Ginoo. And number two, wala man sila gugma sa isa pag-isa. Anong sugo sa Ginoo? Well, ginhambal ka man na din sa Masaba Christian Church. Ang insugo sa Ginoo, masummarize na lang sa musini. Love God above all. Ang worship. Love others. Amuna ang evangelism. Love the brethren. Amuna ang discipleship. Love the nations. Amuna ang mission. You know, pwede nagka-passionate ikaw sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, na balaan mo ang tanan nga doktrina, balaan mo ang tanan nga ano na, na magkakabatsyagaan mo kung sala-sala nga pagtudlo, gabi mo dito, pero amo ini. Wala ka ga-devotion, wala ka man paki sa neighbor mo, wala ka man paki sa utod mo sa Ginoo, kag wala ka man gisuporta sa misyon. Hindi ba lang? Kaya na. Pwede kita makabira-bira dari pungko, tuon kita. And yet, ini nga ginasugo sang Ginoo sa ato.
Wala na itong hinahin. Hinga, ah. Wala man natin hinahin palang daka tunutol sa Ginoo. Ang cause many times, amoy ni, it's always an issue naton sang love sa Ginoo, kag-love sa iba. Kaya kung plangga mo mga utol mo sa Ginoo, gusto mo gini sila yung magtubo. Ikaw ka gusto mo magtubo mga utol mo sa Ginoo, tiniraan mo kadali. You stay. You help. Yung gusto niyo. siling ni Apostle, siling ni John, kaya, amo na. Kaya Ginoo, wala na namian. Kaya kay, ang love niyo sa Ginoo, wala niyo ginoo, tuwa, kahit kung ano ginasugoy agin sa aton, gina-ignore ta. Kagang inyo relasyon. Now, hindi lang ang mga the focus kita sa mga objects, but the way we do things. Hindi ba? Ano gani ang love? Pero di tayo balik-balik. Pero kinangan balik-balikon ta. Dapat, ano? Love is patient. Kind. Ano? No, dapat kind kita. Ha? Wala kita ge-envy. Ginaubratan ni kay hindi kita yawa ipabugalta that we want to grabe-grabe kami sa masaba, hindi? No? Or form of arrogance or magbastos kita. Ha? Wala natong gina-insist ang gusto naton diri. Hindi magkabay pa nga kadakita naton sa isa kag isa, hindi kita irritable. Ha? O kung grabe ikaw kasungguran. Ha? O kung nag-rejoice kita diri sa pag-ubrasang malain, verse 2. Magwapding galing, ang maging tapungol mo itong tao, ha? Edukatikalon mo. Ang wapo, ginaymagya, tutuod yun na yan. Mayo na yan, para wala, balon Manila nga, ha? Kita niya sa masaba, hindi kita maatsi-atsi, ha? We don't rejoice in wrongdoing, but we rejoice in the truth. No? Kaysa, ang kanamihan ko bila sa inyo, no? Makita ko kamo nga nag-akwa kapi kagaduhol sa mga tao da sa guwa. So, mian dito po daw, gaka-crush dito sa inyo. Huh? Bears all things. Huh? Inablang wala mo ginamarites. Huh? Ginadeal mo ang sin, pero ginaproteksyonan mo ang sinner. Believes all things. Huh? Bisang wala na sa mga pati sa ila, ikaw yung pati gihapon. You want to listen. Hopes all things, isa masiliyang surrender na, wala na na pag-asa. Okay lang. Ha? Endures all things. So, untat na, alsa balutan na hindi mapabilin kita. Kaya mo lang isyo. Imagine na bala si nanay niyo, itagaangkas ang money para ibakal sa, ibayad sa sineko. Tapos ang inubra mo niya, nagbakal ka flowers, nagbakal ka musini, no, namin, no? Ba, pag-abot din nanay mo, bonus sa jakal, Happy Mother's Day, Mama! Oh, grabe, may kwata, may ice cream dito, iluto, ako na, magkadugay-dugay, patay ang suga, ano ni? Di ba nagbayad ka? Ma, Happy Mother's Day! Nan. Tidaw ka namin, mantali, again, Happy Mother's Day mo si nanay mo, pero ang ginubra mo, wala mong ginubra ang ginasugo niya sa inyo. So, siling sang Ginoo, anong dapat natin ubrahon? Tingnan, remember, therefore, from where you have fallen. Huh? Ano ang mga butang na klaro ang ginapaubra sa Ginoo sa inyo, pero wala mong ginubra? Ano ang mga relasyon natin na ginacultivate na rin sa church? You remember? Because those are the love that you need to do. Ikaduwa sila niya, you must repent. Change your mind. Kag-expect yun niya, nga may ubrahon ka. Kaya naglain ng pinsar mo, hindi naglain, ha? Naglain. Kagpagkatapos sila niya, do the works that you did at first. Kulong duman ninyo sa aton series sa Ephesians. Hindi ba na? Gipang humble to, gipang tudlo to ni Apostle Paul dito sa church sa Ephesus. Kung anong dapat nila ubrahon. Ti included ato ang commandments ng Ginoo.
kag ang paghigugmaan ay sa isa kag isa. No? Kay siling niya, if not, I will come to you and remove your lampstand from its place unless you repent. Ang gabi na. Kay kun, bisan ano pang grabe-grabe kamudera sa simbaan nyo, grabe kayo theology, grabe ang, no, grabe ka, dalong-dalong na, no, nabalaan nyo ng mga sikrito, nga, wala pa mapiminsaran sang tanan ng mga theologian sa bilog ng kalibutan, balaan nyo, sige, no, ti ano, inubran nyo ang akong inhimo. Siling niya, kung hindi nyo na pag-ubra ko, I will remove your lampstand. Madula ang simbahan. Kagkadamo ko, nabalaan ng mga simbahan, gabi-grabi sa theology, pero hasta subong ni Balang sila giyapot na bilog. Nga, hindi sila mamati sa iba. Kay wrong, ano na, kay wrong doctrine, kay hindi, gedalom ang pagwali. Te, ano karon? You know, siling ni Apostle Paul, if I speak in the tongues of men and of angels, but have not love, I am a noisy gong or a clanging cymbal. You know, bisan ano mo na gabi-grabe yung mga ginapanghambal, pero hindi ka man patient, hindi ka man kind, daw tanan, makita mo sa tao, negatibo na lang. Sabi ni mo, mayo ka, wala. Ang napanghambal mo, ngalay, gaya ng alamin namin. Palihog, hipos. And if I have prophetic power and understand all mysteries and all knowledge, sa muna yung balihapos, balaan mo, ang agrabi-grabi nga, nabasa mo ang tanan nga, ginsulat sa mga puritan, kagabo siya mo sa to. Agabing imo pagtuo, napasaylo mo ang kadaon sa Iloilo, kundi wala na ta bulkan nga maglupok. Pero kung wala ka sang love, you are nothing. Kasi sila niya, even if I give all I have, and if I deliver up my body to be burned, pero gusto mo, ikaw lang permi masunod, ha? Isuma mo sinin. Wala. It's all useless. And that is why siling niya, kung may galunggan ka mo, pamatiin, inahambal sa barahan niya Espiritu sa inyong mga simbahan. And I believe the Holy Spirit is telling us this time that we should, yeah, serve the Lord, but be aware na kung anong ginasubo iya sa aton, ubrahon tagin. Kung magplanggaan na ito. Ay siling niya, oh, blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy. Blessed are those who hear and who keep what is written in it, for the time is near. Silingya dayon, silingya, he was an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. And to the one who conquers, I will grant to eat of the tree of life, which is in the paradise of God. Grabe nga, nahambal niya. Ang pagsunod sa akon, ang pagplanggaan ay struggle na, but we have to win. Kaya siling niya, because we are destined to enjoy the presence of God in paradise. Huh? Ang gisugos ang Ginoo sa akon, evangelize mo sining, hindi na siya burden sama. Kung kainsindi ka lang, kung ano ang ipreparar sa Ginoo sa inyo, dito, sa langit. Now, naglakad ko sa Ephesus, kami ni Pastor Philip, sang November 2018. Daw nakadaog kami round trip dito sa seven churches. Kato kami sa Ephesus, grabe ng mga ruins there. Pero, wala na to ang church. Sandra sa mga dalanda, ginamo-amo, gininamon, kinakalabay, ginadi si Apostle Paul mo, tingnan mo, at least nakalapak ka. Pati anuhon mo,
sa ano pa to karoon ang mga kwan sa mga simbahan dito. E pero wala na. Meron man siguro mga gagmay-gagmay, pero ang simbahan sa Ephesus dito, wala na. Subo, no? Kag I believe na tabuin na, because ang church started to not fulfill the things nga giyasugo sa Ginoo sa ila. Gaubra sila, busy sila, pero ang mga butang na ginasugo sa Ginoo sa ila, wala possibly nila ginimo. And that is why siling niya Apostle Paul sa taga-Corinth, be watchful, stand firm in the faith, act like men, be strong. No? Magbantay ka, tindog sang maligon sa pagtuo, no? Be men, be strong. Kag siling niya, let all that you do be done in love. Kag ang isa sa pinaka-caring nimo nga obrahon, amo ini in pursuance sa Revelation chapter 2 verses 1 to 7, siling niya, I urge you brothers that you know the household of Stephanas, where the first converts in Achaia, that they have devoted themselves to the service of the saints. Kung siling mo, nag-pastor sila, nag-alagad sila sa Ginoo. Siling nga mo ini, be subject to such as this, to every fellow worker and laborer. Siling nga, that everyone be done in love. Kasi siling nga, sundan nyo ang ginahambal sang inyo mga leader sa simbahan. Di anong ihambal sang leader nyo? Di kaya ako din balasulon, maluoy ka mo sa hapon. Let us love God above all. Let us love others. Let us love the brethren. Let us love the nation. Kay amuin ni ang aton balay. Dumdum ka mo, ang pundasyon, ang aton worship sa Ginoo. Kinanglan, evangelize kita. Kinanglan, amuni ang isugo sa Ginoo. Kay gapati kita, amun na makahatag glory sa Ginoo. Kag it is only sa pag-cooperate sa church, pag-attend sa church, pag-get involved sa church, nga ma-fulfill mo ini ining worship, evangelism, discipleship, cognitions. You know, may mga kiswahanon, nagakumporbe na lang mag-online, ano gani? Online service because they thought nakasimba na sila. Or possibly man, nga nagkatukad na rin kang magsimba kag you thought nalipay ng Ginoo. Wala. Kay para malipay mo gid ang Ginoo, you have to obey all commandments. And that is, isakit ikaw sa church in worship, in evangelism, in discipleship, in missions. No? Kag diri sa church, amo na may ara kita, no? Diri naton makita ang venue nga ma-fulfill nimo ang ginasugo kita sa Ginoo. So may ari kita di evangelism, guys. Ang aton nga ushering, no? Ang intra kamanda, oh. Discipleship, ti amo na ang aton nga simba, Sunday school ka, no? So, ano pa gid? Oh, may mission. No? May ara man kita equipping. May mga nasugdan ka naman itong mga seminars. Paano mo, paano ikaw mag-worship, evangelize, disciple, cognition. Kag of course, sige-sige na. I hope ginasige na ito ng aton family care. No? Eventually, ang aton journey group, kay amo ini ang support mo. Amo ini ang barkada mo. Ha? Para ma-obey mo ang apat, ang worship, ang evangelism. So, kinanglan, may upod ka, may barkada ka. No? Kamu mag-garit-garit tayo sa pagsunod sa Ginoo. Naistorya ko naman iban sa inyo, pero istorya ko ko kamuliwa. So, diin kita magasugod. No? Di magsugod, para nga ari ka mo dituod, pero wala ka sila ang Ginoo nga, ari ka mo kabisi sa inyo, pero wala nyo ginasunod. Ang akong ginapobra. Ha? Okay, ano? Now, sa loving God, sa worship, amoy ni, mabasa ka sa Bible na mag-pray.
Kag as much as possible, kabuhi kita nga hindi man masandad ang iba. Wala na. Start from there. Dira ka lang, anay. Basta situate mo lang yun, kada aga, or ano, gabasa ka sa Bible, ga-pray, kagatinguha ka lang sa bugay sa Ginoo, nga wala lang sa masandad sa imo. Okay? Number two, how about sa aton nga love sa iban? Ha? Make friend. Kung kaisabi ka katabo sa aton, bangod sa kasako sa aton, haling kita sa obra, uli lang ta dayon. Kapit pa kung may bata ka. Pero, there is a church in encouraging ka mo nga pag-amigo, bala. Pag-smile. Kagtapos, bless others. Mabulig ta. Kag, share Jesus. Agada. Agad. Agad coffee or emosina. Kag testimony lang, pray lang ang gospel. Amo na na. So imagine mo, ga-pray, ga-devotional ka, ga-halong ka, tapos ga-pang-abigo ka. Amo na na, na-fulfill mo na ang area, nasugdan mo na, hindi na mo, nasugdan mo na nga ma-fulfill ang evangelism. How about a discipleship? Okay. Tipon ka mga pamilya to pray. Oh, base sundon niyo to ang aton nga family kwan guide. Oh. Tapos providean kamo sang church ang imo barkada na kamo na mainugdanay. Simba ka mo, Sunday school ka mo para makatuon ka mo, offering ka mo, volunteer ka mo. Nabalik bahali kung gid di tinir ka mo bla bilog na adlaw. Ay ni man adlaw tunga sa adlaw. No, stay di aga, no, asa sa gabi, kung ano na, kung why mo lang ka mo ubraho dito, ti, dira o, lantaw-lantaw, or pwede ka mo to ka, kapagita room, kag mag-pray lang, prayan mo si pastor while nag-service na rin. O kadamo, kailan sa pwede mo mo. Kag of course, ang aton masabawi, no, kada tipo na to, namin tanin 30 minutes before, aray tadi, parang makapang-greet ka, no? Makapray ka, kag, no? Makailo istorya, makakilala na kita. Huh? These are simple things. Pero abin ninyo, imagine nyo, bala ko makapang-ilo istorya ka dari. Huh? So, amoy na ang part sa aton nga discipleship. Kag lastly, sa aton nga mission, give and pray for missions. No? So, wala na ito malabo ang aton goal. No? Di, kani, base wala ka pa maka-ubra sa faith promise na sa ha, sa mission, i-prana ka mo. Mayo lang ka mo to kay Manang Shubi, aragali ang envelope sa mga nag-promise na kuhaan nyo da, butang nyo inyo money kayong record at ibutang lang dira. Hatag. No? Bisan tagkuhan lang. Ha? Bisan pila lang. At least, gil-ubra mo na. No, later on, isa-tanda na ang aton outreach team, no, ginapagkapagita pa ko mga places and team. Ubra mo na. But of course, we are reminded na ginaubra na aton ini sa gahomsang balaan nga Espiritu. So imagine, kung nalantaw ang Ginoo sa aton nga simbahan, pero ikaw kag kitatanan, nag-basa Bible, nag-pray, nagahalong kita sa aton kabuhi, nagapangamigo kita, nagapangbuli kita. Hindi man sila yung bilog mga kwarta. Inagmay pero consistent. Nag-share kita kay Jesus, about Jesus. May barkada ka din, nagabuligay ka mo, tubo sa Ginoo. Nagasimba ka mo, nag-Sunday school ka mo. Nag-support ka mo sa church. Nag-volunteer ka mo sa mga ministries dali. Nag-masabaway ka, ha? Nag-atag ka, sa, nag-pray ka, nag-give sa mission, nag-outreach ka, nag-sunod ka sa Ginoo. Anong resulta? Masaling ang Ginoo nga, yeah, langgaan yung Ginoo. So hindi lang adamo kita na balaan sa Bible kag nakadidiscern na ako. Confident kita ya. Nga ginaubra naton ang ginapaubra sa Ginoo. Now say sa healing in Jesus, little children, yet a little while I am with you. You will seek me just as I said to the Jews, so now I also say to you,
Where I am going, you cannot come. A new commandment I give to you, that you love one another, just as I have loved you. You also are to love one another. By this, all people will know that you are my disciples, if you have love for one another. Walton, please. Kabay pa nga atong simbahan will be a church, hindi lang of knowledge, but a church of love. Kay hindi lang kita nga planggaan na ideri, but we are confident nga ginaubragid naton ang ginapaubras ang Ginoo sa aton. And that's why mga uto, tandaan naton ini, love is our identification card that proves we belong to the kingdom of God. Ang aton, ang gugma, no? Basilingon, ginaubay naton ang mga kaman sa Ginoo, kag we doing it in love, amuin ang imo ID nga nag-approve nga ikaw miyembro sa ginarihan sa Ginoo. Because unloving Christians are unlikely Christians. Ang unloving quote-unquote kay sila mong Christians ka, probase hindi ka man Kristohanon. Why? Kasi rin sa Ginoo ang tutuod nga nagplangga sa akon, they are obeying my commandment and they love one another. Okay, mga utod, kamusta kita? Ha? Kabay pa? Ha? Kabay pa? Nga nagayuhum-yuhum ginang Ginoo sa aton simbahan. Amen. Let us pray. Father, salamat sa sininga aga. Nagkabay pa, Father, nga ang amon pagpalangga sa imo mangin tutuod yet. Because we are obeying your commandments. At the same time, we are loving one another. So Lord, forgive us. Dear Holy Spirit, buligi kami nga mafulfill gid ini sa amon kabuhi. In Jesus' name, amen.